Ropete hasta por San Felipe Guave. San Marco, Santa Teresa, Ypetĩ. Odepende la paciencia, ya A veces ya ya la paciencia. La importancia, no vamos a la Sigue, sigue. Así se baila, así se baila. Con la mejor música del mundo. Con la polka paraguaya. Vamos. A los grandes amigos. A los grandes amigas. Arriba, arriba, arriba. Y dice. Para la gente de comunidad y tú. Voy a caer en Italia. Con paciencia no se puede. O pensar o pinde que ya.